Tugang, may diskuido po digdi. Sa cellphone video nakuha kan sarong concerned citizen, mailing ang ginibong pagtaong asistensya kang otoridad sa mga lunad kang naaksidenteng tricycle. Sa gilid tinampong sakop kang Barangay San Francisco Malilipot Albay, pasado alas 12 ning ugto kang Lunes Pebrero 27. Sigun kay Police Corporal Christian Buenabajo, duty investigator kang Malilipot Municipal Police Station, gikan ang tricycle sa BRTTH sa syudad ning Legazpi. Lunad ang bagong pangaki na nanay asin 5 aldaw na umboy asin pauli na kuta sa sendang residensya. Mantang pigbabaybay ang nasambit na tinampo. Suminabit sa rida ang telang ipiglipod sa tricycle na nagresulta sa pagkakadiskwido kaini. Ang dalaganda kang tricycle mga 40 to 50 kilometer per hour. Tapos all of the sudden expected kang diretso siya, wala man nakasabat, solo siya. Suminabod siya pagkasabod, ang tendency po kayo, ma-full stop siya. Either ma-full stop siya or balintok sa tricycle, pababa. Tulos mananay dara sa Siga Hospital sa syudad ning Tabacoan Magina. Kabali na ang driver asin sa rupang pasahero na suminapo ning minor injuries. Maswerte man na daing nadamay sa nangyaring aksidente. Base po duman sa mga nag-concern na mga tao nagresponde, may suaki may sa payuta duminugo. Paurutrong patanid kang otoridad sa mga driver. Magbalon pirmi ning tripling pag-iingat sa pagmamaneho bilang paglikay sa anuman na peligro. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal